أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀехедал, къиямасеб къо кида чӀезе бугеб, Аллагьасул Расул, абун, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما المسؤول عنها بأعلم من السائل». Жинда гьикъулев чи, ай жуго аварагха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда гьикъулев чиясда батӀаго цӀикӀкӀун лъаларо гьеб гьикъулев чиясдаса абун. Ай аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб дуца гьикъулеб суал дидаги лъаларо. Гьединго Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها. إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو». МухӀаммад, дуда гьез гьикъизе буго, гьикъулеб буго къиямасеб къо кида чӀолеб абун. Дуца абе гьезда: «إنما علمها عند ربي», гьеб къиямасеб къо чӀеялъул гӀуж, заман, гьеб дир Аллагьасда гурони лъаларин. Цинги Аллагьас жиндир гӀуж щвечӀого гьеб къватӀиб къиямасеб къоги чӀезе гьабуларин абун. Гьединго Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تأتيكم إلا بغتة». Къиямасеб къо бачӀине гьечӀо тохлъукье гуронани. РакӀалдаго гьечӀого тохлъукьего бачӀине буго къиямасеб къо, абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Хириял диналъул вацал, нилъеца гӀемер бицунеб буго ахирзаманалъ, нилъер гьаб ахирзаман бугин абураб жоха. Гьелда нилъ киналго мукӀурал руго, лъугьине толеб жо кинабго ахирзаманалъул буго. Гьанже къиямасеб къо чӀеялъул гӀуж Аллагьасда гурони лъаларо, гьелъул гӀуж лъазе Аллагьас тун гьечӀо, хӀатта жиго аварагасдагицин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ну кин бугонаниги, аварагасда ТӀадегӀанав Аллагьас рицун руго, лъазарун руго къиямасеб къо чӀеялъе ругел гӀаламатал. Гьел гӀаламатазул цо дагьа-макъаб рехсей гьабизе бокьун буго нахъеги, нилъ дагьал цо ригьине рукӀине, нилъ дагьал кантӀизе рукӀине, нилъ цӀодорлъизе рукӀине. Гьаб нилъер заман ахирзаман букӀин, нилъ гьабулебщинаб жо цӀодорго гьабизе ккей. Нилъеца цинги цӀакъго-цӀакъ дуниялалде гьетӀун рукӀинчӀого, ахираталъеги бутӀа лъезе ккей. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا تقوم الساعة حتى تقتتل فئتان عظيمتان». Къиямасеб къо чӀезе гьечӀо, кӀиго кӀудияб къокъа цоцалъ рагъичӀогойила абун. «تكون بينهما مقتلة عظيمة دعواهما واحدة». Гьезда гьоркьоб кӀудияб лъунги рагъги ккезе буго. Гьел кӀиязго дагӀба балеб, кӀиязго жинде ахӀулеб жоги эзул цохӀо букӀине бугила абун. Гьаб хӀадисалъе баян кьолеб буго шархӀалда гӀалимзабаз, гьаб тӀоцебесеб гӀасруялъго ккараб жо бугила гьаб. Ай, цинги киналго гӀалимзабаз хъвалеб гьечӀо тӀахьазда, цинги цо-цо гӀалимзабаз баян кьолеб буго, гьаб кӀиябго къокъа гьеб бугила ГӀали асхӀабасулги МугӀавиятилги, радияллагьу гӀангьума, кӀияздасанго Аллагь разилъайги, кӀиябго кӀудияв сахӀабиял, гьезда гьоркьоб ккараб рагъ буго гьаб. КӀиязулго ниятги бацӀцӀадаб букӀана, кӀиязулго ахӀулеб бакӀги цо букӀана. Щайгурелъул кӀиялго рукӀана мужтагьидзаби, жодоца Къуръан-хӀадисалдасан жодоцаго хӀукму босизе кӀолел, гьеб даражалде щварал чагӀи рукӀана гьел. Гьел кӀиязулго ниятги бацӀцӀадаб букӀана, кӀиялго цоцалъ рагъарал чагӀиги, гьелги, иншааллагь, ритӀун ккеялда хьул буго. Амма гӀемерисел гӀалимзабаз кӀиясулго цӀар рехсечӀого бицун толеб буго, гьаб хӀадисалъе баян кьолаго гьеб жо тӀоцебесеб гӀасруялъго ккараб жо бугила абун. Ай, гьедигӀанги цӀаха кӀияздаго гьоркьоб рагъ ккей лъикӀаб жо букӀинищха, кӀиялго бусурбабазда гьоркьоб, кӀиялго асхӀабасда гьоркьоб? Ну, кин бугонаниги гъозул ниятги бацӀцӀадаб букӀана, гъозул ижтигьад. Жодоца Къуръан-хӀадисалдасан гӀелму босун, жодор гӀелмуялда рекъон рукӀана кӀиялго чагӀи хӀалтӀулел, Ил цощинаб гӀаммаб халкъалъ гъозда гӀайиб чӀвала хӀинкъун, кӀиязулго цӀаргицин рехсон батуларо гӀалимзабаз гьеб тӀоцебесеб гӀасруялъ ккараб жо бугин абун гурого. Гьеб цо. Гьале гьединго цо къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир асхӀабзабигун цадахъ мажлисалда гӀодов чӀун вукӀаго, тӀерхьун унеб бакъалъухъги балагьун, чамасдакалъул гъотӀода тӀасан тӀерхьун унеб букӀанила бакъ, бакъ тӀерхьун рахъалдаха. Гьеб мехалъ аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб дуниялалъул нахъа тараб заман буго, гьадаб бакъалъ нахъа тараб гӀанасеб цӀикӀкӀараб заман, гьаб дуниялалъул хутӀараб заман буго, гьале гьаб бакъ тӀерхьизе хутӀараб гӀанасеб заманин абун. Додаса хадуб анаха 14 гӀасру цӀикӀкӀун заман, доб мехалъго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицун букӀана къиямасеб къочӀи гьадин гӀагарлъун бугин абун. ХӀатта жеги нилъеда лъала, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракьалда витӀиго, нилъер авараг вахъинго, гьеб уже гӀаламат букӀана къиямасеб къочӀиялъе. Щайгурелъул ахирисев аварагги вукӀиналъ тӀокӀав жинда хадув аварагги вахъизе гьечӀолъиялъ. Хадуги гьел гӀаламатазул бицунаго, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва хӀатта юбгӀаса дажжалуна каззабуна, къарибун мин саласина». Гьединго вахъизе вуго 30-де гӀагарав дажжал. Дов кӀудияв дажжал гуроха, гьитӀинав дажжал. «Куллугьум язгӀаму аннагьу расулуллагь». Гьел киназго дагӀбаги базе буго жив Аллагьасул расул вугин абун. Цинги гьединал дажжалалги рахъаралги руго, жеги рахъизеги ратила. Хадуги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва хӀатта юкъбадал гӀилму», ва къиямасеб къо чӀезе гьечӀо гӀелму тӀагӀинчӀого, гӀелму нахъе босичӀого ракьалдасала абун. Цинги гӀелму тӀагӀун бугонищин абун жакъа нилъеца суал кьунани, нилъеца абилаха гӀелму тӀагӀун гьечӀин абун, амма дицани абила, гӀелму хутӀун буго гьале гьаб бакӀалда жаниб. ГӀелму хутӀун буго компьютераздаги, телефоназдаги жаниб. Хадуги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракь багъариги гӀемерлъичӀого къиямасеб къо чӀеларо. «Ва ятакъарабаз заману», заманги гӀагарлъичӀого къиямасеб къо чӀеларо абун, заман гӀагарлъиялъул магӀна ккола заман хехго ин. Заманалдасан баракат бахъи. Жакъа нилъеца абулеб бугеб кинигиха, кигӀан хехго гьаб лъагӀел ун бахъараб, кигӀан хехго гьаб жакъа къо ун бахъараб, гьабун жого рагӀалде бахунеб гьечӀо абун, заманалъул сагӀаталги минуталги кигӀан даланиги дагьлъун гьечӀо. Заманалдасан баракат бахъун буго, гьеб жо буго аварагас абулеб буго жо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. «Ва тазгьарал фитану ва яксурал гьаражу», абулеб буго хадуги аварагас, гьединго къиямасеб къоги чӀеларо питнабиги загьирлъичӀого. Нилъеца церехун арал, нилъеда гьоркьор рукӀарал питнаби рукӀуна нилъ кӀодолъун рихьунха. Гьанже дол питнаби нилъеда жого гурел жаллъун рихьулел руго, жакъа бугеб питнаялда данде ккун, метер къоялъ нилъеда жакъа букӀараб питнаги жого гурел жаллъун бихьизе буго, щайгурелъул хадусеб питна жеги кутакаб букӀинзе буго. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва яксурал гьаражу», чӀвай-хъвейги гӀемерлъичӀогойила абун. «Ва хӀатта яксура фикумул малу», гьединго къиямасеб къо чӀезе гьечӀо нужеда гьоркьоб боцӀи гӀемерлъичӀого. «Фаяфиду», абулеб буго аварагас, нужеда тӀаде боцӀи чвахизе буго. «Фада яфизу» абураб рагӀи хӀалтӀизабула гӀарабаз, гӀор щвараб мехалъ, гӀоралъул кӀодолъиялъ жиндир гӀорхъолаби тун къватӀибе кӀанцӀи. ГьедигӀанги цӀикӀкӀун нужер боцӀи гӀемерлъизе буго. «ХӀатта югьимма раббул мали ма якъбалу садакъатагьу», боцӀул бетӀергьанасда ургъел ккезе буго, жиндир закат лъица къабул гьабилеб абун. Ва жинца жиндир закат босун, закаталъе мустахӀикъавин ккарав чиясухъе боцӀиги босун арав заманалъ гьес абизе буго: «Ла араба ли фигь», жинде хӀажат гьечӀин, жив хӀажатав гьечӀин, мустахӀикъав чи балагьейин абун. Гьеб жо заман жакъа тӀаде щун буго, почти тӀаде щун буго, жакъа тӀубанго щун батичӀонаниги гьеб закат кьезе, сахӀ кьезе, нужего рагӀаби руго гьел. Дида чанго чияс кӀал гьикъараб буго, дуца гьав чиясул цӀар щвай хвараб сахӀ кьолеб бакӀалдайила абун. ГьедигӀангиха уже щаклъи ккун гьав чи ресалда вугищ, гьав чи мискин-пакъир вугищин абураб суал баккун. Жеги гӀадамал ресалда рачӀинзеги руго. Амма гьелдаго цадахъ гьаб дин къо бахъанагӀан нахъе ккезе буго. Гьелъ нилъеца чанго нухалъ абураб, чанго нухалъ абулеги бугеб жо, жакъа нужеда, хӀурматиял хасго умумул, улбул, лъималазул букӀинесеб магӀишаталъул ургъел ккоге. Гьеб магӀишаталъул ургъел гьабизе ккараб заман гуро нилъер гьаб заман. Гьаб заман буго диналъул ургъел гьабизе ккараб заман. Щайгурелъул хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Муслимица: «Иннал имана ла яъризу илал мадинати кама таъризул хӀайяту ила жухӀригьа». ХӀакълъунгоги, иман тӀадбуссинзе буго Мадинаялде. Жиндир картӀиниса къватӀибе араб борохь цӀидасан картӀине тӀадбуссунеб кинигила абун. Ай хӀадисалъул магӀна, нилъехъе иман бачӀана кисан? Иман тӀибитӀана Макка-Мадинаялдасан, цӀикӀкӀун тӀибитӀана Мадинаялдасан. ЦӀидасан иман добе тӀадбуссизе буго. Гьелъул магӀна ккола, нилъ къо бахъадагӀан, къо бахъанагӀан иманалдасан инзерго, нилъ исламалдаса рикӀкӀалъизерго, хасго нилъер наслаби. Гьединлъидал щинавниги чияс жиндир бугеб къуват кье, яхӀ бахъе, жинца жиндир лъималазе исламалъул бичӀчӀи, иман лъималазулъ лъеялъе. Хадуги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва хӀатта ятатӀавалан насу фил буньяни», къиямасеб къо чӀеларо гӀадамал ралел рукъзабазулъ рохатал рукъзал рачӀогойила абун. Жакъа гӀадатияв чиясгицин кӀиго мина, кӀиго тӀалаяб мина балеб буго гӀадатияв чиясгицинха. Амма дуниялалдаго борцанани, небоскребал абураб жо дов заманалъ букӀараб жо гӀаги гуроха. Гьебги хӀадисалъ нилъее нугӀлъи гьабулеб буго. Гьал киналгӀаги рехсарал жал рукӀине руго чара гьечӀого. Щайгурелъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасул рахъалъан жинда илгьам гьабун, аварагасул рахъалъа вахӀю бачӀун, аварагас рицарал жал рукӀана киналго, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадуги гӀенекке. «Ва хӀатта ямурра ражулу бикъабри ражули». Цо чи инзе вуго жиндир, жинда лъалев хварав чиясул хобалда аскӀосан, гьеб мехалъ гьес абизе буго: «Я лайтани кунту маканагьу». Гьав хварасул бакӀалда дун вукӀараванищин абун. Щай гьеб гьедин бугеб? ХӀадисалъе магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз. Щайгурелъул питнаби гӀемерлъиялъ. Питнаби гӀемерлъиялъ, диналъул вацал. Хадуги: «Ва тагӀзимил жугьали ва зугьури риясатигьим». Жагьилзабиги кӀодо гьарун, гьел жагьилзаби бетӀерлъиялдаги ккеялъ. «Ва хумулил гӀуламаи», ва гӀалимзабазул гӀадамазда, халкъалда жаниб рехсейги хутӀунгутӀиялъ. Жакъа нилъеда гьаб ахирисел цо къокъаб заманда жаниб гьеб жо нилъеда бихьана. Нилъее кидаго цере рукӀарал церехъаби, гӀалимзаби, нилъер мугӀалимзаби, нилъехъа гьаб дин щвей сабаблъун ккарал чагӀи, жакъа халкъалда жанир, хасго гӀолохъабаз жодор пикруги хӀаларел чагӀилъун лъугьун руго. Гъоло гъоб хӀадисалда бицунеб бугелъул магӀна. Гъоло гъодинаб заман тӀаде бачӀиналъ, чиясда ракӀалде ккезе бугила, жиндир лъалев хварав чиясул хобалъухъги балагьун, гьасул бакӀалда жив вукӀараванищин абун. «Вастилаил батӀили фил ахӀками», киналгӀаги хӀукмабазулъ бетӀерлъуде батӀулаб жо ккеялъ. «Ва гӀумуми зулми», ва гьединго зулмуги гӀамлъиялъ. Цо-цо къанагӀат букӀунеб жо гуроха, гӀам гьабун уже халкъалда жаниб зулму тӀибитӀараб заманалъ. «Вастилаил хӀарами гӀалал амвалил халкъи», цинги халкъалъул гӀам гьабун боцӀи хӀарамалъунги лъугьиналъ. Гьеб киналго жал жиндаги рихьун, гьабизе жоги тӀагӀун, рес къотӀиялъ, чара бухӀиялъ чиясда ракӀалде ккезе бугила, гьав хварав чиясул бакӀалда дун вукӀараванищин абун. Валлагьи, гьеб жо гьале гьал ахирал къояз Дидаго цебе дунго вугеб бакӀалда гӀалимчияс абураб жо буго. Чанги нухалъ ракӀалде ккола жинда холев гӀаги анищин абун. Жакъад бугеб хӀалги бихьун, жакъад жиндие гӀелмуялъул бицинегицин толарого, добасан анисан бугеб давлениялъ. Бицананиги, божизехъинги гьечӀо, хасго гӀолохъаби фанатал лъугьун. Имал аскӀов вукӀарас абуна, цо махсаро гьабу гӀадин, хвезе гӀедегӀугейила абун. Хадуб ал-Имамул КъуртӀубияс, дов мехалъгоха имам КъуртӀубияс бицунеб буго, гьал киналго рехсарал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалги бицун: «وقد وجد غالب هذا في زماننا هذا». Гьал рехсарал киналго гӀаламатазул гӀемерисел нилъер заманалъго уже ратун ругила абун, дов мехалъго бицарал жал руго гьел. Абу Зар асхӀабас абулеб, радияллагьу гӀангьу, Абу Зар асхӀабасдасан бицунеб, радияллагьу гӀангьу, гьес абулаанила: гӀемер кватӀичӀого бачӀинзе бугила гӀадамазде заман, дов жиндир лъималги гьечӀев, жиндир агьлуги гьечӀев чиясухъги балагьун, гӀадамазул гъибтӀ ккезе бугила, гӀадамазул аниш, гӀурусалъ абула белая зависть, букӀинзе бугила досухъги балагьун, жиндие бокьилан гьадинав вукӀинила абун, лъималги гьечӀев, агьлуги гьечӀевха. Щайгурелъул, лъималаз эбел-инсуда аскӀоб гьабулеб жо бихьун, чӀужуялъ росасе гьабулеб жо бихьун, росас чӀужуялъе гьабулеб жо бихьун, заман бачӀине бугила гьединаб. Дозухъги балагьун, лъимал гьечӀел чагӀазухъги балагьун, гьадинав чи живги вукӀарав анищ гьабулеб. Хадуги хъвалеб буго гьес, жакъад къоялъилаха, гъодоб мехалъго дов асхӀабас бицунеб букӀараб жо, жакъад къоялъ дол лъималги ругел, чӀужуги ругел чиясухъги балагьун чанги чияс анищ гьабулеб киниги, жиндиги рукӀал анищин лъимал абун. Жакъад гьедин бугила, гӀаксалда бачӀине бугила заман лъимал гьечӀезухъги балагьун анищ гьабулеб, жиндирги рукӀинчӀел анищин лъимал абун. Ва гьединго чияс анищ гьабизе буго ببعده عن السلطان, жив султӀан хӀакимасдасан рикӀкӀад ватиялъ. ХӀакъикъаталдаги хӀакимасде гӀагарлъи, гьеб жо чиясул бажари кколаха. Хасго, гъов хӀаким гьоркьов ккун, гӀаммаб халкъалъе пайда гьабизе жинда бажарулеб бугонани. Гъов гӀаммаб халкъалъе пайда гьабизе, маслахӀат бугеб жо гьабизе, гьусизавизе жинда бажарулеб бугонани, гьеб хӀакимчиясде гӀагарда вукӀин, гьеб жо чиясде тӀокӀлъи ккола. Амма бачӀинзе бугилаха заман, хӀакимчиясда рикӀкӀад ватиялъ чи вохулев, чияс Аллагьасе рецц гьабулеб. ГьедигӀанги хӀакимзабиги, церехъабиги, гьезул зулмуги гӀемерлъиялъ, хӀукму къотӀиги цинги мекъаб зулмуяб букӀиналъ. Ва хадуги хъвалеб буго гьес, гьев Абу Зарица бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу: «وتمر الجنازة في السوق». Жаназа босун инзе буго къотӀносан. «فيهز الناس رؤوسهم», гьеб мехалъ гӀадамаз буртӀрул гьанкӀезе руго. «ويقولون», ва жудуцаги абизе буго гьел гӀадамаз, гьаб босун унеб жаназаялъул бакӀалда дун вукӀараванищин абун. Гьеб жо заман нилъеда тӀаде щун тӀолго батичӀонаниги щвезе буго гьеб заман. Жакъад уже бугеб ситуациялъ чанги-чанги ракӀ бекараб, тату хвараб хӀал букӀуна, барщараб гӀагарлъиги рукӀарал диналъул вацаздаги гьоркьоб ккараб хӀал бихьулеб бугеб заманалъ. Гьеб жеги хадубехун букӀинзеги буго. Гъоб кинабго жо бицараб заманалъ Абу Зарица, радияллагьу гӀангьу, аскӀов вукӀарав ГӀубадат бину Самит абулев сахӀабияс абулеб, радияллагьу гӀангьу: «يا أبا ذر، إن هذا الأمر عظيم». Ле, Абу Зар, гьеб дуца бицунеб жо цӀакъ кӀудияб жо бугоха гьеб абун. Гьасги абулеб буго: «Буго. الأمر أعظم مما تظنون». Гьеб амру, гьеб иш жеги нужеда ракӀалде ккарасаги кутакаб пасадаб букӀинзе бугила абун. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, гьаб нилъер заман, ахирзаман букӀиналда щаклъиго гӀаги гьечӀо щибниги. Гьелъ гьаб буго цӀодорлъизе ккараб заман. Хасго диналда жаниб. Нилъеца чанго нухалъ абизеги абуна. Хасго диналда жаниб цебехун тӀамулеб гали цӀакъ цӀодорго тӀаме. Лъихъа дур лъимералъ гӀелму босулеб бугеб? Гьелъулги цӀодорлъи гьабе. Гьалеха гьедун абулеб буго, валлагьи, чанги-чанги чиясги, хӀатта жеги гӀалимзабазул чангоясги абураб жо буго. Жинда ракӀалде кколеб бугила жакъа лъимералъ гӀелму цӀалиялдасан цо дунявияб цӀалидахун хурхизе гьавилин абун. Щайгурелъул диналда жаниб гьале гьадинал рикьалаби, питнаби раккун рукӀиналъ, гьеб питнабазда, рикьалабазда гъорлъе жудурго лъимал ккезе бокьичӀого. Гьелъ нужеда насихӀат, диналъул вацал, сундулъго диналда жаниб хасго цӀодорго гали тӀаме. Цебе ккараб бакӀалдасан тӀалабги гьабуге, цебе ккараб бакӀалде инзеги унге. ГӀакълуги, гӀелмуги хӀалтӀизабе, мушавараги гьабе. Аллагьас цӀунун тайги, Аллагьас лъикӀаб бихьизе хъван батайги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.